فاش تساليو هاد la vidéo غادي تعرفوا كي داير le système académique في l'ISCAE, les modules, les matières, le système d'échange et bien d'autres informations si jamais vous réussissez le concours. So stay tuned. Behind closed doors, I'm a fool for your love. السلام عليكم، معكم حكيم بورشاشن، lauréat de l'ISCAE Casablanca. بزاف ديال الناس باغيين intégrer l'ISCAE، احسن institut de commerce في المغرب، هذه متفقين عليها، ولكن ماشي كلشي عارف شنو غتقراو في l'institut si jamais vous réussissez le concours، من les modules, les matières, les spécialités اللي كاينين. اليوم ان شاء الله غادي نهضر لكم على القرايه في l'ISCAE، كي دايره القرايه، واش سهله ولا صعيبه، en se basant sur ma propre expérience. وفي الاخر غادي نعطيكم un point bonus اللي لا تبعتوه ان شاء الله vous allez augmenter vos chances pour intégrer l'institut et réussir le concours. اول حاجه خصنا نتفقوا عليها بعدا، l'ISCAE, c'est l'Institut supérieur de commerce et d'administration des entreprises، ماشي l'École supérieure de commerce et d'administration des entreprises. اللي مفولويني في انستغرام غادي يكون شاف هذا le post هذا على طريقه dude with a sign et voilà، هكا كتكتب، ماشي l'école, c'est un institut. L'institut est créé en 1971 par le feu Hassan II et il est sous la tutelle du ministre de l'Industrie, de l'Investissement, du Commerce et de l'Économie numérique. ماشي بحال les ENCG ولا les facultés sous la tutelle du ministre de l'Éducation nationale. Il se compose de trois campus, Casablanca, Rabat et Conakry en Guinée. شكون اللي كان عارف بلي كاينه l'ISCAE en Guinée؟ خليو لي في les commentaires واش راكم عندكم culture générale على l'institut ولا لا. On a le même diplôme à la fin du cursus, donc ما كاينش ISCAE Casa احسن من ISCAE Rabat او لا العكس. كيوصلوني بزاف ديال les messages. Le seul avantage اللي كاين في كازا, c'est que كاين le campus، كاين l'internat, alors que في كازا، في الرباط pardon، ما كايناش. Mais كاين واحد le projet de construction ديال un nouveau campus sur Rabat, mais à part هاد la petite différence, le diplôme, il est le même. كاين بزاف ديال les programmes في l'ISCAE، منهم le programme grande école اللي غنهضروا عليه اليوم، اللي vous l'intégrez après un bac plus 2. Donc que ça soit في les prépas ولا في l'ENCG ولا في la faculté ولا في l'EST ولا في le BTS. L'enseignement supérieur en général. وكاين le cycle de la licence fondamentale de gestion اللي هو le cycle bachelor. وكاين le cycle d'expertise comptable. وكاينين les executive MBAs, les masters spécialisés, le cycle doctoral. كاين بزاف ديال العلم في l'institut. ولكن اليوم حنايا on va se focaliser على le cycle grande école اللي il concerne la majorité des étudiants اللي كيدخلوا l'institut. Le cycle grande école se compose de 6 semestres. 3 semestres tronc commun, 2 semestres de spécialité et le dernier semestre pendant lequel vous allez effectuer votre projet de fin d'études ou votre stage de fin d'études. ما غاديش تقراو في un amphi اللي فيه 300 personnes بحال l'ENCG او لا في les facultés. La promo كتقسم على 6 ديال les groupes d'une trentaine d'étudiants. Donc le premier avantage هو l'effectif. نبداو ب le tronc commun. Les trois premiers semestres غادي تقراو des matières du genre statistique, comptabilité, analyse financière, management stratégique, marketing, fiscalité 1, des matières de base. كاين شي وحدين غيقولوا لي حكيم راه قرينا هاد les matières هادو، que ça soit في l'ENCG ولا في les prépas. خصكم تعرفوا باللي كاين des étudiants issus des classes préparatoires scientifiques qui intègrent l'institut en première année اللي ما عمرهم قراو la comptabilité، ما عارفين شنو هو le marketing، ما عارفين شنو هي la macroéconomie. Donc le tronc commun leur permet de s'adapter avec la culture du commerce, du business, avant de se spécialiser يا اما في la finance, l'audit او le marketing. Et pour les gens de l'ECT او ديال l'ENCG, راه ça ne sera pas le même programme, vous allez encore approfondir vos connaissances في هاد les matières هادو. وإلا بغيتو تقولوا لي راه هادشي قريناه، كنتحداكم انكم تجيبوا mention très bien في premier semestre في l'ISCAE. Le tronc commun داير بحال un buffet، كتقراو بزاف ديال les matières في le management, le marketing, le RH, la finance, le management stratégique, et après vous vous spécialisez في le quatrième semestre في l'une des spécialités suivantes، يا اما la finance, l'audit او لا le marketing. Pour الناس اللي باغيين le commerce international او la GRH, l'ISCAE n'est pas fait pour vous, l'ENCG احسن لكم parce que l'ISCAE n'a pas ses filières opérationnelles. عجبكم le buffet ديال tronc commun؟ ندوزو دابا les spécialités. الا عجبتكم la vidéo حتى لدابا، خليو لي هاد l'emoji هذا في les commentaires باش نعرفكم راكم متبعين معايا. ال S4 هو فين تتسبيسياليزاو، فيه جوج ديال الحوايج، وحده مزيانه وحده خايبه. La spécialisation كتولي تقرا غير داكشي في la filière ديالك، donc tu te focalises plus على داكشي اللي نتايا باغي وانت اللي اختاريتيه. Et de l'autre côté كتفارق مع صحابك اللي دوزتي معاهم 3 semestres. Donc كاع الناس اللي كنتي كتقرا معاهم في les 3 premiers semestres في tronc commun، شي كيدير marketing، شي كيدير audit، donc تتفارقوا. هذه اخيب حاجه الصراحه في la spécialisation في l'ISCAE. فاش كتختار la spécialité ديالك، هنا كتولي عندك la possibilité de partir en échange او لا en double diplomation، يا اما في ال S4 يا اما في ال S5. À titre d'information، يمكن لك تمشي en DD من ال S3، ولكن هادو فيهم des modalités وحدين اخرين، mais en général عندك la possibilité تمشي en échange او لا DD à partir du S4. اغلبيه ديال les étudiants كيمشيو échange في ال S5، من بعد كيرجعوا كيدوزوا ال PFE ديالهم وكيديبلوماو وكيساليو. الا مشيتي في ال S4 كتمشي تسارى وتدور وكتعيش الحياه في داك ال semestre، après كتجي للمغرب كتعاوتاني دوز semestre اخر في l'ISCAE، خصك تفاليدي وداكشي كامل، et من بعد عاوتاني عندك ال PFE. Donc بزاف ديال الناس كيختاروا يمشيو في ال S5. باش كيدوزوا اخر امتحان ديالهم في شي بلاد اخرى. اللي بغى يشوف كيفاش دوزت اخر امتحان ديالي في la Malaisie، يكليكي على le vlog اللي غيبان هنايا فاش يسالي هاد la vidéo هادي، وغادي يشوف النهار كيفاش داز والاحتفال ديال اخر امتحان اللي دوزتو برا المغرب في ماليزيا. Pour les spécialisations، غنهضر لكم على l'audit contrôle de gestion اللي قريت انا. كتقراو فيهم des matières بحال l'évaluation des entreprises، l'audit légal bien sûr، vous vous initiez l'audit، les étapes d'audit، le processus، etc. كاينه une matière ديال la gestion budgétaire qui a un petit rapport avec le contrôle de gestion. كاين la comptabilité approfondie، la comptabilité de société. بزاف ديال les cours et de la théorie que vous allez appliquer ان شاء الله في la carrière ديالكم، في la pratique sur le terrain. خصكم تعرفوا بلي le parcours de l'ISCAE ماشي هي القرايه، ولكن جاتني الفكرة ندير هاد la vidéo لحقاش بزاف ديال الناس، les étudiants ambitieux اللي باغيين يدخلوا ل un institut prestigieux، باغيين يديروا l'ISCAE ولكن ما عارفين شنو غادي يدخلوا يقراو فيه، ما عارفينش comment ça va passer. Donc بغيت ندير هاد la vidéo غير pour un trailer او une bande d'annonce ديال l'ISCAE شنو غيكون فيها. Mais غنخليكم ان شاء الله فاش تنجحوا في ال concours تدخلوا تكتشفوا الحياة في l'ISCAE كيفاش دايره، لحقاش راه certainement c'est plus que des études. Il faut savoir que le niveau des professeurs est hors norme, des professionnels qui dispensent des cours très très pointus avec une pédagogie participative. Le campus de Casablanca فيه كاع داكشي اللي غادي تقلب عليه في un campus. نخليو هذا le sujet مرة اخرى. نهضروا على le niveau de difficulté قبل ما نختموا هاد la vidéo. الا كنتي جاي من les prépas وموالف بديك القراية ديال النهار وليل و stress، غادي تلقى راحتك في l'ISCAE، ولكن هادشي ما كيعنيش باللي راك ما غاديش تقرا وغتهبط ال niveau complètement. الا بقيتي ب le même niveau ديالك اللي كنتي به في ال prépa، tu peux par la suite avoir de très très bonnes moyennes et décrocher par la suite une double diplomation gratuite. اييه، gratuite، ما تخلص فيها حتى شي حاجة في les frais، et tu peux valider tranquille بحالك بحال les étudiants الاخرين. ولكن الا بغيتي les places gratuites وبغيتي شي حاجة اللي هي hors norme، خصك انت دير un effort qui est hors norme. Pour les rattrapages، انا عمرني الحمد لله ما جاتني une session de rattrapage، فاليديت كلشي في l'ordinaire. كنت déjà درت عليها une vidéo كيفاش كنت كنبريباري les matières ديالي pour minimiser les chances انني نجيب rattrapage. Donc راك كدير اللي عليك ولكن ça peut انه يجيك rattrapage. La vidéo غتلقاوها هنايا في l'affiche، كليكيو عليها فاش تساليو la vidéo الا بغيتو تعرفوا كيفاش كنت كنبريباري les matières ديالي. Et enfin، le projet de fin d'études، ما بغيتش نهضر عليه parce que c'est très très personnel. Ça dépend de la structure فين غدوز le stage، ça dépend de la thèse، ça dépend de l'encadrant. Donc le projet de fin d'études، c'est très très personnalisé. Mais n'empêche، إلا بغيتو ندير une vidéo على كيفاش كدوز le projet de fin d'études ديالك، comment élaborer le projet de fin d'études أو le rapport ديالك أو la présentation de la soutenance أو كيفاش تلبسوا في la soutenance، أي حاجة عندها علاقة مع le PFE، خليو لي les suggestions ديالكم في les commentaires. وصلنا le point bonus اللي وعدتكم به في الاول، اللي si vous le suivez، vous allez augmenter vos chances باش انكم تجيبوا l'institut، اللي هو غتدخلوا لواحد la playlist عندي في les commentaires، دايرها في la description pardon، وغادي تدخلوا تفرجوا في les vidéos اللي فيهم بزاف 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 ديال les conseils اللي غيعاونوكم في ال préparation ديال le concours écrit، oral، tout ce qui a un rapport avec présentation personnelle، projet professionnel، شنو غدوزو في le concours. Donc بزاف بزاف ديال les conseils حطهم في ديك la playlist، غادي تعاونكم بزاف، غادي تبوستيكم، غادي تعطيكم des guidelines على شنو تركزوا عليه في le concours باش ما تضيعوش وقتكم في شي حاجة اللي ما غاديش تنفعكم. ما تنساوش انتراجيو معايا في les réseaux sociaux، يا اما فيسبوك او لا انستغرام، غتلقاو les liens في la description. كان انتراجي مع الناس على des questions très spécifiques على le cursus ديالهم، او اللي بغى un conseil très personnalisé اللي ما نقدرش ندير عليه une vidéo في la chaîne، et كنجاوبهم على des questions ديالهم تماياك. Donc ما تنساوش انتراجيو معايا الا ما كنتش actif هنايا في la plateforme ديال يوتيوب. Sinon خليو لي les commentaires، راه كنحاول نجاوب على كاع les commentaires اللي كيكونوا في la chaîne. الا عجبتكم هاد la vidéo، ما تنساوش تخليو un like، او الا ما عجبتكمش خليو un dislike. خليو البصمة ديالكم قبل ما تخرجوا، وتهلاو في راسكم. نشوفكم في une autre vidéo ان شاء الله. السلام عليكم.